Dushi músika, ambiente, bon ambiente, meimei di e turistanan i pasa ratu dushi. Birkenstock Store i Backstage ta warda bo tambe. Food Fit i Birkenstock i Backstage Salon ta warda riba bo, 583 35 11. Esei ta e number di telefon i e ta keda na Backstage ta keda na Dòkter Henriquezstraat i Birkenstock Store ta keda riba L.G. Smith Boulevard pa bo sandalia, bo slòfnan klásiko. La Moderna, pakus di pueblo di Aruba. Esei ta La Moderna, e pakus di pueblo di Aruba ku ta warda ariba bo. La Moderna, pakus di pueblo. Asina ta bo ta haya bo pañanan pa bo bisti, bo sapatonan Florsheim. I tambe bo ta haya na La Moderna, bo ta haya tambe. E pañanan pa e muchanan hasi nan primera Santa Comunion, pa nan bisti nan paña. Tur esei bo ta haya na La Moderna Pacus de Pueblo di Aruba. Do It Center ta situá na Sabaneta, Camacuri y Super Do It Center na Shaba. Tur loke bo mester pa instalacion di coriente nos tin pa bo. Tur loke ta tuberia, box, fuse box, etc. Nos tine pa bo. Power tool, schroef si bo ta hasi trabou, palo pa ta hasi trabou di carpinteria. Y tambe na Super Do It Center. Nos tin tambe un supermerkado ku tur loke bo mester pa bo kas, karni, fruta, berdura i tambe komestibles. Pasa bishitá nan, nan ta warda riba bo. I kampion ta warda bo ku piská kòrá, tende? Nan tin piská kòrá i brazí, ta tin champou, pero el a kaba. Nan tin kòrá di mochi, el a kaba. Awor ki loke a keda awor ki ta piská kòrá di plato, piská kòrá di plato i brazí na mochi. Piská kòrá di plato i brazí na mochi. Bai kampion buska di bo. Bai Kampion Self Service bai buska bo piská. Nan ta warda riba bo awo. Bai awo bai buska di bo na Kampion Self Service bo piská kòrá di plato i tambe bo brazí di mochi na mochi. Bai busk'é mesora. Nan ta warda bo. Laga nos kuminsá ku nos informashonnan pa e dia di awe. Laga mi kuminsá na gradisí e e e departamentonan konserní, ya. E departamento konserní pasobra ayera. Ayera, ayera eh, m'a menshoná ku banda di Kamay 91 etcetera tin un situashon kaminda ku matanan ta kai ful te riba kaminda. Pasobra ora bo pasa tambe Algun área ku bo a nisa Golfweg, hende a bisa ku bo outo no mester para pa e outo pasa, si no bo no por pasa, pasobra tin hopi mata ta kresiendo, mata i hubadanan ta krese anto ta koi parti dje kaminda. Ora ku awaseru a kai hopi ultimo lunanan ku a pasa, anto e matanan a krese i nan ta pidi pa por fabor si nan por chèk esei. Pero den mesun rosea mi a menshoná tambe ku na banda di Kamai 91, banda di Kamai, Curimiao, e nan tur ta bruhá. Bo ta un kinan ta Turibano, un ta Kamai, e otro ta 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 Curimiao. Ke men kasnan ban di otro tres adrès diferente. Anto m'a splika mas o ménos un dje adrèsnan i laga mi bisa bo, a yega un plug mesora. M'a bisa asta, bo bin ku un chubato mes, e ta un tereno bashí, e matanan ta kai riba kaminda, bo dispush'é aden ariba e tereno bashí i bo ta hasi e kaminda liber bèk. Hermano, Pecha af e hendenan aki, awe nan yega. I mi ta bisa bo tambe ku nan no ta tur kaminda pa mira. Men, ami no por bai zundra nan, bisa nan, Ey, abo, boso nan ta hasi mal. No, nan no sa. Aruba ta grandi. Aruba por ta chikitu riba mapa, pero Aruba, unda tur hende tin wowo tur kaminda, òf e departamento no tin wowo tur kaminda pa wak unda òf kiko, etsetera, etsetera, nan mester ta pa aliviá un problema. Awèl, m'a menshoné. Nos te wowo, pueblo te wowo, nan nos ta manda e mensahe, e mensahe a yega. Awel, awe nos tin e bon notisia ku ayera merdia nos a pas'é, awe un plug ta tei kaba banda di e e Kamai ku Rimiau Turibana i nan a hasi e kaminda liber dor di pusha e matanan di kwihi, pusha i hasi e kaminda liber bèk pa tráfiko 100%. Pasobra e tabata 50% di mata I 50% bo tin ku pasa ku bo outo den direkshon robes pa bo por yega unda ku bo tin ku yega. Pero awor aki nos tin un bon notisia pasobra e ploeg a yega mesora, nan a bin ku trùk, nan a bin ku nan personal, nan a bin ku chubato i nan a move tur kos, nan a mobilisá, hala tur e konan i nannan pa asina e kaminda por a keda liber bek. Esaki ta e informashon ku nos tin i ku ta un bon notisia sigur sigur e reakshon rápido di hendenan di DOW. I nan plug, nos bisa. Pa loke ta otro informashonnan tambe, preokupashonnan ku tin den komunidat ta ku. Otro informashonnan, preokupashon ku tin den komunidat ta ku hendenan ta bisa tin hendenan ku ta haya e loke nan ta yama pleegkind vergoeding, ya. Ora bo tin un yu di kriansa etsetera òf tambe bo ta bo ta un persona ku ta haya yudansa di departamento di di asuntunan sosial, nan ta duna por ehèmpel shen binti florin pa schoolgeld pero lesando loke tin riba e link di SCOA. Parse ku den futuro esei lo no ta e kaso mas. Den e kaso aki asta nan a yega di avisá hendenan di frakshon di mep un biaha ku si boso kita e tiki bijstand ku tin pa duna un mucha pleegkind, un mucha di Casa Cuna òf Imeldahof ku wòrdu adoptá dor di un famia, ya, e ta pone ku hopi hende lo no habi mas nan kas pa tuma i bira voogd di un mucha. Tur lo keda hinká den Casacuna i Imelda Hof, pasobra si den e kaso aki un famia, un famia humilde, un famia humilde ku tin un entrada chikito pa nan sobreviví etcetera, anto resultá ku nan no ta haya e yudansa nesesario pa asina Nan no haya e yudansa nesesario pa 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 kubri parti di e edukashon, kubri e skol, kubri e skolnan, Benny wak mucha, i kubri skol etsetera, e lo kousa ku hopi di e hendenan aki, famianan humilde, serio naturalmente, lo pensa dos bes si nan lo bira voogd di un mucha si òf no, ya. I i p'esei mes nan ta e Den e kaso aki nan ta tuma nota ku aparentemente ta wòrdu menshoná ku nan e shen binti heldu aki di pleegkind ta den un diskushon. Un persona humilde ku e 450 florin aserka ta logra duna loke e mucha mester, pero ta mustra ku si ta pa un yu Ku bijstand, gobièrnu lo no dun'é 120 florin aserka komo schoolgeld. Ke men na ke di bai chèk ku SCOA kiko ta kiko rònt di e asuntu aki. Pues di informashonnan ku nos kier a trese relashoná ku e asuntu e asuntu di e pleegkind vergoeding ku awor aki tin algun persona basta preokupá. Si e plaka aki lo yega si of no. Tambe tin otro preocupacionnan den comunidad y esey ta lo siguiente. Tin hende cu ta biba na Jan Flemming, ya, y aparentemente tin un grupo cu a lanta. Nan ta yama nan, nan ta yama nan pandilla di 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 Jan Flemming, pero laga nos no duna e nomber ei. Nan ta hasi desòrdu ku bròmber, outo sin misericordia i kibra trankilidat di tur hende den bario. Aparentemente den fin di siman atrobe a yama polis i polis, segun e persona ta bisa nos, a bisa nan ku nan tin un pèrmit pa hasi esaki, pa nan filma un programa. Ok, por ta esei si. Por ta esei si, ta un programa e ta, pa un programa. E ora e por ta nan por a haya kopa, no pa no pa tur ora. E polis no sa pakiko, loke mi a mira si ku mi a mira Gion ariba un video ku e gainan di Jan Flemming. Esei mi a mira un riba e post di Gion den Jan Flemming. I nan ta bisa ku aparentemente nan hay un permiso di gobierno, di minister, I komportá ku nan ta duna nan pèrmit pa hasi e kosnan aki den un bario ku tin dos hende grandi di asta 90 aña ta wòrdu molestiá di forma aki. Dos siman pasá kaba nan a yama polis un or di mardugá i manera ku yama polis mesora e problema ta stòp. Ta mira ku tin polis ku ta hasi un trabou aparentemente a informá nan di paden. Asina nan ta sinti, esta loke e siudadano ta sinti. Dos siman pasá ora yama polis nan no a presentá i a keda wara pa dos ora largu pafó di kas. Nan ta pidi kiko nos por hasi pasobra esaki ta bai bira un problema hopi serio pasobra si nan ta sigui asina nan lo lanta kontra nan i kontra polis i ku ta permití nan hasi abuso aki. Esaki ta e ultimo rekurso ku ta tuma pa pone nos na altura i avisá, avisá mesora ariba tur loke ta pasando. Pues, esaki ta loke nos kier a trese dilanti awe. Pero pa como desi cu ta berdad un show tabata tin, nan tabata grabando pa un show, pasobra mi mira berdad cu Gion a post ariba un co riba su Facebook e e e ta algo cu ta tin na Jan Flemming. Pero mi ta kere ta cos pa pa bida, ta un cos pa algun algun rato, mi ta kere cu nan a cabi graba caba y cu e situacion aki ta tras di lomba. Pa loke ta otro situacion, e E problema di Mike de Meza y, check e video pa mi, Mike de Meza y tambe Ryson no a termina. Mike de Meza a manda un mensahe pa Ryson den un entrevista cu nos a bay busca su drechi, tende? Ta no, e no a yama nos. Nos a busca su drechi, nos a bay te riba field caminda cu e tabata ta, esta Mike de Meza, nos a bay te na, nos a bay te na, ke lugar aki? Na Baby Beach, einan e tabata kampa ku algun konosir, anto a aserk'é meimei di su bròdernan, anto a puntr'é e el a manera medio kore, pero nos a aserk'é pasobra mi kolega ta kore mas duru kuné i a pusha e mikrofon riba dje. E di kuné, Para! Para! Anto el a pari nan, anto e ora ei a logra un deklarashon di djele. I un dje konan sigur ku e ta menshoná ta ku e no ta bin pidi despensa. Mi no ta pidi bo despensa. Esei ta loke e mensahe ku el a manda pa Raison do Nascimento. E problemanan den avp ta kontinuá. Tur kos a kuminsá den parlamento durante tratamentu dje lei pa eksonerá eks minister Eddie Briesen pa violashon di leinan di kontabilidat. Pero e esensia di henter e diskushon aki ta ku Ryson ta eksigí pa de mesa pidié despensa. Durante tratamentu dje lei di parlamentario di partido avp no tabata riba e mesun liña i anteriormente e a palabrá den frakshon ku lo lo no tene man riba kabes di Eddie Briesen. Lo no tene man riba kabes di Eddie Briesen unda ku ta eksoner'é di paga 2.5 miyon florin. E tabata exigí pa ingeniero Mike de Meza dun'é un disculpa público, pero esei no a sosodé. E friccion entre parlamentarionan di avp a sigui y djamars el a yega na un punto máximo caminda cu Meester Ryson Santos do Nascimento a manda un relato unda cu e ta puntra riba integridad dje partido y te hasta ta acusa lider dje partido di tene man riba cabes di de Meza. Segun ingeniero Mike de Meza a tuma nota dje comunicado y bisa di no a papia cu Ryson mes. El a bisa di tin hopi rèspèt pa partido i hopi rèspèt pa liderazgo di partido. I p'esei e ta preferá di no bai den un diskushon públiko. Lider di partido ta bezig internamente ku e problema aki i ta lag'é den su man i di partido pa kualke desishon kon nan ta bai solushoná esaki. Pa den mesa, no ta prudente i tampoko etikamente korekto pa bai den prensa pa ataká un kolega di partido, ataká partido. E no ta un hende asina, un polítiko asina. Dia ku hasi algu asina ta pasobra ku e ta tuma duna tuma onor na su mes i ta distansiá su mes di partido. Muchu den mesa no tabatin di bisa, pero esei ta e status aktualmente. Al ménos di su parti, si lo ta bon pa lider di partido mes, na su debido momento, duna pueblo tur informashon, ya ku esaki ta un diskushon di partido. Na final di dia, partido tin un lider di partido ku ta Mike Eman i nan tin un partido i esun di mas bieu na Aruba ku integrantenan di partido respetá. Tambe partido tin su reglanan básiko i avansá kon pa manehá sierto situashonnan. Segun de Meza, e no ta esun ku lo trata e diskushonnan aki den publisidat. E no ta bai duna atenshon na tópikonan interno di partido den publisidat. Pero esensia di henter e diskushon aki ta ku Ryson ta eksigí pa de Meza pidié despensa. Pero segun de Meza, Ora ku tabatin debate den parlamento, el a bisa kon tur kos a kana. El a hasié durante debate, durante disertashon, durante pousa. Tambe el a hasié e siguiente dia publikamente. Henter e situashon ta relatá ku tabata kier pa Eddie Briesen paga 2.5 mion florin i tur otro ta algu interno di partido. Tur kos tin su grado di aseptibilidat, pero tur otro kos e ta pone den man di liderazgo. Basá ariba partido, pa e votadónan i pa pueblo di Aruba, e mihó proseso ta pa lider di partido mes manehá e situashon aki. En cuanto su relacion cu Ryson do Nascimento, el a bisa cu e no tin problema cune, pero for di e dia aki di henter e situacion e no papia mas cune. Por ultimo, ingeniero Mike de Meza a bisa cu den politica tin diferente desaroyonan cu ta tuma lugar, tin momentonan cu diferente fase, pero na final di dia historia lo ta prueba di unda tur hende tabata para y di nan decisionnan. Un dia tur cos lo sali na claridad. Esei tabata e palabranan di Mike de Meza durante un kombersashon ku nos tabata tin kuné den forma eksklusivo i kual tambe nos ta bai trata di pasa n'e momentonan aki. Atrobe di parti di integrantenan, pilarnan, palankanan, hendenan ku ta kere den Partido Berde, Partido avp, ku ta miles di miles di hende, nan a manda un mensahe kla i rabiá ku nan no ta kontento ku Ryson do Nascimento. Ya, i esei ta, bo ta sintié meimei di e e e e den e kaso aki e e e kern di miles di hende di avp, Patrick, i manera mi a bisa ayera kaba i mi ta bolbe ripitié, Ora ku ku Ryson do Nascimento a subi lista di partido avp, awe ta kuestioná integridat, pero promé ku el a subi kaba e no a midi integridat, pasobra ya kaba ta tin un sentensia riba Paul i asta ora ku el a bai riba lista ku el a bai elekshon, Benny Sevinger tabata detení i tabata den kia. Ke men e momento ei e no a bisa nada, el a biba kuné, el a asept'é. Awor a bin un diskushon riba asuntu di Eddie Briesen i el a saka e konan aki i diskutí ku e ta pidi despensa. Loke pasa ta Ryson a bitin un blòf i awor aki el a pèrdè kara pasobra el a bai eksigí Mike de Meza hasi un ko i Mike de Meza manda un mensahe ku e no ta bai hasié. Pues akinan e ko ta mustra Ryson a keda mahos ku e asuntu aki. Pero ami, mi opinion ta si ami ta sinti ku mi no ta pas den e partido i pa mi bai kuestioná nan públikamente asina, anteora ta mihó mi duna honor na mi mes i mi ta retirá. Esnan di avp por ehèmpel ta bisa entregá bo asiento i bai. Den pasado tin hendenan ku a duna honor na nan mes sali for di un partido, pero nan a bira independiente. Nan no a entregá e e asiento. E asiento, nan ta bisa, bo ta haña diskushon ta bisa e asiento di partido, e asiento ta di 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 e persona. En realidad ta cu e Ryson do Nascimento no a saca su mes den ultimo eleccion. E votonan cu el a haya no tabata suficiente pa e por bisa cu e stoel di parlamento ta di mi. E no, segun mi el a saca un, cuanto? 240. 240. Y cuanto e rest deel ta? Ho lona, mi sa fi cabeza. Hopi mas esey, no? Si, si. Hopi, hopi mas esey. Pero, Pero, pero e bo no si por exige entrega stoel. Pero Pero si si e kier entrega stoel, ta keda na dje. I i ami ta bisa bo, Ryson un bon gai, e ta un gai hopi sabí, etcetera, pero e kaya polítiko e no tin. E ta un e ta e ta hopi e ta nobato polítiko, e ta un hende ku sa hopi, e ta bon studiá, e ta un hende trankil, un hende cosa, pero den politik por ta e falta kaya. I el a hasi un move ku e no mester a hasi. Awoki e siman ku el a bolbe lòs un otro kos, mi ta kere esei tabata e e chè riba e bolo pa e koki bira pió. E ta un situashon fastioso, Speed. Mi ta totalmente di akuerdo ku bo, pero tin un problema den avp si. I si bo saka Ryson, abo no sak'é, mester fix e problema ei, pasobra e problema ta keda. I mientras ku nos ta purbando pa saka hende for e partido, Nos tin Paul Croes kondená, nos tin Benny Sivenger djabièrnè tin sentensia ta bin i nos tin Otmar Oduber ku ta pendiente tambe pa e sentensia. Tin algu den polítika tambe ku mester wòrdu reglá. I di otro banda awe mainta Gwendel Mercelina Junior, un miembro di parlamento di Kòrsou a disidí di bula den. No get e di unda, pero el a manda un comentario riba riba Facebook y na riba un di sa 24 ora mes of ta ken, como cu ta un tiki straño cu politiconan di Corsou ta mete den asuntonan politico di Aruba, pero el a si. Dor cu nos a mete den asunto di bia pasa. Nos a mete den di nan, pero ta nos no ta politico di Aruba, pero entonces esaki ta un parlamentario, el a skibi mi ta siguiendo e situacion di avp, discusion Tofanelli etc. Hopi bunita item riba algo cu prensa tambe por profundisa y como cuarto poder democratico yega mas leu na dje. Mi no por laga di keda keto y ma comenta riba boso site riba 24 ora pa mira comentarionan afbrekend un bes mas. Simplemente riba Ryson su votonan. Anto esey ta jammer cu como comunidadnan chikito nos mes ke kibra otro sin comprende. Hopi. Hende tin hopi respet den Reino pa Ryson do Nascimento, pa su conocemento statsrechtelijk. Abo mes ta nota esaki ora boso ta atende reunionnan di IPCO, por ehempel. No ta fair paso e tin 240 voto den su prome eleccion cu hende ta busk'e pa caba cu su carera, sin comprende e gran movecion riba nivel di integridad nacional cu e ta hibando. E loke Ryson ta haciendo por hiba avp y Aruba riba un discusion cu niun otro parlamentario cu mester ta haciendo nan trabou no ta durf di haci. Y p'e curashi ey mi ta aplaudié y mi ta sostené tambe. Si por trece parlamentario di Corsou ta preocupa cu impasse den avp. Esaki ta atrobe e Gwendel Mercelina Junior di Corsou bula den. Ayera Manespi ta bisa señor Mike de Meza nos a bay busque no, no ta e yama persconferencia pa papia riba Ryson, nos a bay busque te na su campamento. Nos no yam'é pa unda e ta, nos a keda busque te nos a haye. El a hasta sconde un rato, nan a bisa nos kentey, pero. El a ta scondi tras Delco, generator. Brian, Brian Coleman tambe San Nicolas, ke men sa wega bon bon. El a haya holó di leu. Y Brian segun mi ta bisiña di Mike toch, e banda mi ta biba den Colony, dus Brian ta sa kon pa yega na dje y a haya un comentario di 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 Mike de Meza. E no a bisa mucho, de facto el a tira e bala bek den scochi di Mike Eman den liderazgo pa abo fix e. Wendell Mercelina ta brother di Ryson. Obviamente, el a defende duro aki. Obviamente. E, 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 pero Mike de Meza ta bisa un cos, si mi por saca e esencia di su entrevista, el a, el a papia hopi, obviamente no ta bisa mucho, pero loke si el a bisa ta cu mi no ta bay pidi despensa, ki men Ryson, si bo ta wardando riba un despensa di mi, busca un stoel bo sinta riba dje, pasobra mi no ta bay pidi bo sorry. M'a haci loke cu. Sosega bo curpa. Sosega bo curpa. M'a haci loke mi ta kere ta corecto y el a bisa cu met zoveel woorden mi ta para pa loke m'a haci y loke m'a bisa den parlamento. Dus e ora y nos ta bay bek na loke nos a bisa poco dia caba. Ora Ryson Santos a cuminsa e asunto aki di di bay den prensa y y y ataca su meun colega di partido, bo semper mester tin un end game. Unda bo ta termina? Bo ta come bo bisa, mi ta pidi Mike de Meza pidi mi despensa y pidi Gerlin despensa y pidi full Aruba despensa pasobra el a gaña den parlamento. Bo mester nei mei kico ta bo strategia si Mike de Meza dicidi cu e no ta pidi di bo despensa. Ki bo ta haci ora? Mike de Meza tin cu pidi retiro of abo tin cu pidi retiro? Un hende tin cu bay. Pasobra a pidi kabes, a pidi pidi despensa, a sali publikamente esun kontra e otro, e otro kontra esun. Anto mester tin un final. Ke men awoki Mike de Meza a call the bluff i el a bisa Ryson publikamente bek, mi no ta bai pidi bo despensa. Anto stal di nos riba kaya lo bisa, anto ki bo ta hasi awo? Hasi kiko ku bo kier. Asina lo dos gai den bar lo bisa otro, Anto ki bo kier hasi awo? Pasobra awo bo no por hasi nada. Awo abo tin ku make a move. Abo tin ku bisa boso kiko, e ora mi no ta keda den e partido aki ku bo, mi ta bai. I ora bo bisa mi ta bai, bo tin dos manera di bai. Bo por bai ku e asiento, bisa mi ta bira independiente, manera Marisol Lopez Tromp a hasi den e ultimo gobierno di avp, el a bira independiente un dado momento. I of Daphne Lejuez a bira independiente di mep, pa nos usa dos ehèmpel, pa nan kere ku ta ta riba avp so, dus ta pasa ku hendenan ta bira independiente. I semper tempu di Daphne Lejuez tambe a bin e diskushon ta tantu ta tiki voto bo tin ki mishi bo bai ku e asiento, pero e realidat ta ku e asiento n'e momento ta di dje. Pero Politicamente, e hopi bia ta bisa, pero e asiente, mi respita bisa awor, i ta 240 voto bo tin ruman, bo mester tin mil i pico voto pa bo saca bo mes, bo no a saca bo mes, ke men bo tin cu bay laga e asiento tras. Historia sin a siña nos cu hopi bia esey no ta sosode. Pero ban mira kico ti pasa den e caso aki, e ta un caso cu ta andando i Speed cu mi bisa aki fe siman pasa, si ta dos siman pasa caba, liderazgo, Mi amigo Mike Eman, bo tin ku bula den. Abo ta keda leu, e problema ta keda eskalá, eskalá. Ayuda, den un, den un dia, un anochi, te ku nos a bai live. Nos a bai nan, pero e, e, manera bo ta bisa, E no ta solushoná. E konopi no ta deskonopá su so. Abo tin ku lòs e konopi. Pa bo lòs e konopi, bo tin ku yama e partidonan sinta na mesa, bisa nan den e ki, ruman, na final di e reunion ki, nos ta kla. Nos a sali, of tur dos ta bai, of un ta bai, of tur dos ta keda, pero nos a sali di e problema aki. Nos un poquito, tin un problema grandi pa e pais, medida aki, medida aya, Aruba no ta bai bon, anto oposicion, en bes cu gobierno cay, oposicion ta cay. Ta berguensa toch? Anto mester a haci esey. Ta opta pa tuma un silencio, tuma distancia di e problema. Anto bo ta keda wak e problema ta keda krese, krese, krese. Esun ta kontestá, ata ayera Mike de Meza papia ku bintikuater ora for di Baby Beach, awe mainta mi ta wak Ryson bolbe publiká un komentario riba su Facebook. Asina ta keda bai. Awor un parlamentario di Kòrsou tambe ta duna komentario riba kiko ta pasando den seno di avp. Ke men e kos ta keda bai i mi ta spera ku regl'é lihé paso segun mi na final mep ta sinta den tribuna ta bati man. Ayera hasta ora di trabou e homber ta chubado ta pone comment. E presidente di parlamento ta pendiente pa kiko ta pasando. Pasobra pa nan esei bira e issue awor. E problema di Ryson ku ko ku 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 Mike de Meza anto den ora di trabou ora di trabou pasobra nan e ta trahando anto e ora e e esaki ta parti di trabou di parlamentario presidente di presidente di parlamento ku su bachi no ta sera mas i ku no ta laga su auto pa vice presidente kore ora ku e bandona Aruba. Tambe pone su comment na einan. Anto e di locura total awe. Bo a bay warda grita free Benny, bo no a tuma bo postura contra corrupcion den bo partido. Bo ta chauffeur di e lider di banda y bo a opta pa bay riba lista cu Benny awe bo kier papia di integridad. Radio Rochela ta keda kens. Bo ta wak cu nan ta charcha president di parlamento Esta, ken a chubado aki? E, e Vrolijk. Edgar Vrolijk. Edgar Vrolijk ta charchabo aki, Ryson. E, president di parlamento. Durante ora di trabou e ta charchabo, um, bully bo ariba su rednan social. Ke men, bo mes por tira un bista e, e weganan ku nan ta bezig haciendo ku bo den momentonan aki. Pero prome ku nos bai ku Mike de Meza, mi kier a djis bisa bo lo siguiente, ku mester di hende pa traha Y y urgente, mester hende urgente pa traha. PDL ku ta riba Eddie Smith Boulevard, bo sa kaminda bo ta poko pariba di Antraco, pariba di Antraco Plaza, Antraco Plaza, poko pariba dje, bo ta haya PDL. Anto nan mester hende pa traha urgente. Bo por solicita awo mesora. Nan mester di steward, nan mester hende pa housekeeping, mester hende pa houseman, construction helper, carpinte, hende pa traha den cushina, cook helper, casino security, actividadnan, hende pa atende cu actividad, hende pa atende cu. Kosnan rekreativo i urgente, pa eventonan spesial tambe, pa eventonan spesial, si bo ke traha un side job, nan mester waiter, bartender, set up, breakdown, buffet attendant i tambe dish out. Esei ta ku PDL mester hende pa traha urgente, steward, housekeeping, houseman, yudante den konstrukshon, karpinté, hende pa traha den kushina, cook helper, casino security, E kosnan pa ainda pa atendé aktividat, trade winds, recreation attendant, tur esakinan i tambe pa eventonan spesial den banda, waiter, bartender, set up, breakdown, buffet attendant i tambe dish out. Mester hende pa traha urgente na PDL riba Edge Smith Boulevard, bo sa unda Harbor Arena ta, tegenover di djele pariba di Antraco Plaza, einan nan oficina ta. I nan ta warda riba bo, yega na einan si bo mester trabou òf bo su kontakto ku nan tambe libremente. I e reakshonnan ku nos a sigui haya ta ku den mep mes tin yen bululu di korupshon. Bo no ta tende ningun dje payasonan manera Rankabala, Edgar Vrolijk, ku su bachi no ta sera mas, el a bira rondó rondó, esun ku ki ora ke biaha e ta bai ke yabi den su sako pasobra vice presidente di parlamento e un magi keda ke auto di parlamento pasobra e auto di dje ta. Anto compadre bo tin e kos e kaso di Eddy Paris. Bo tin e kaso di Eddie Briesen, bo tin e kaso di Besaril i mas kaso tambe ku di hende di mep i bo no ta papia riba dje, bo no ta post nada riba dje. Ke men mihó bo, nan ta bisa na spañó, calladito te mes mas bonito i mas gordito. Ah, ya bo sa Edgar Vrolijk ke men baha ese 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 tono. Ya. Pero laga nos wak nos nos amigonan di avp, den e kaso aki Mike de Meza ku you can run but you can hide. You you can't hide. Asina ta. Laga nos skucha e un rato. Teki pa bo Aruba. E ta keda pidi bo despensa. Ta algo ku bo ta evaluando? Bo sa wak despensa pakiko? Esei ta uno y dos, tur hende conoce mi y tur hende cu scucha esei sa kico mi posicion ta ora bo puntra mi esei. Mi mes no tin e necesidad di bisa esei. Ora tabata tin e debate den parlamento mi a bisa manera tur cos a cana, mas esaki durante e debate den disertacionnan. Mas si el e in between, ora ta tin pauzenan, mi hasi e siguiente dia publicamente tambe. Mi mi ta para tras di esey. Na 2000, fin di dieseis, cuminsamentu di 2017, e proceso aki pa mi, pasobra mi no tabata minister di, como ta bisa, e tempo ey cu tabata encarga cu turismo. Mi persona bisa cu mi no ta di acuerdo locual a wordo presenta na Parlamento y mi a voto contra e proposicion pa bay cover e 2.1 miyon y e posicion e mi a tuma tambe. Dus na fin di dia esey ta locual a tuma lugar y e resto ta internamente si bo tin calke problema bo ta soluciona e cosnan internamente. Ta yega un momento cu bo tin cu atende cu e cosnan aki y bo ta atende cu nan. Y tur cos tin su grado di aceptabilidad, bo sa? Pero en fin, tur esey nos ta ponele den man di liderazgo y na fin di dia lo yega un momento cu mi por bay den mucho mas detaye, pero awor aki cu respect pa partido, respect pa votadornan, respect pa pueblo di Aruba mi ta kere e proceso mio ta cu lider di partido mes ta handle cu esakinan. Ok, ki ta e situacion? E tin parse di un problema personal contra bo of como ta mira? Ami no sa esey, mi mes no a papia cune. Manera bo sa nos ta campando tur aña, dus ora ki mi a bini, eigenlijk fe mi ainda caba nos ta bezig ta ruim op pa bay bek na orde di dia, mi pone asina. Campamento ta un cos cu nos ta haci mas cu binti aña caba. Y ke muchanan, bo sa, tin diferente famianan, amistadnan, y esey ta locual nos haci den e ultimo dianan tambe. Pero no, kico, kico e problema ta, bo sa, Brian, laga mi ta honesto, mi tin hopi respect pa partido, mi tin hopi respect pa liderazgo, partido avp ta mi partido, y mi tin hopi respect pa pueblo, pa no bay den un discusion publico. Loke mas mi a gusta Speed e muziek. Segun prome no ta no ta 24 ora pone no. Ta esunnan ku ta kampando ku Mike de Meza brothernan. Su bronan. Su bronan di pariba a blasa e muziek di Captain the ship is sinking. A mi sa manda un mensahe pa Ryson, pa Mike Eman, pa ken pero den entrevista di Mike de Meza Su amigunan kampadó kuné a pone e kanshon duru kasi e mester a oumentá hizo su bos pa e entrevista sali bon pa nan pone Captain the ship is sinking. Ami lo bisa al buen entendedor pocas palabras bastan pero esei ta e guera interno ku tin den e momento aki den seno di e partido mas grandi den oposishon partido avp. Ku mester keda keda kla pa kaba pasobra si no kada bia bo ta keda bai bin manera un ping pong ping pong pap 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 te dia ku esun dal e bala muchu duru ante bala sali for di e e wega te ora ta problema pa nos tur. A bira un or mas tres minüt nos kier a tok pasa riba un asuntu un tiki mas serio awe. Ta bai? Sí, sí. Ahora mi ban koki nan. Ehm, sí. No, mi kera djis prome ku bo bai na e kos hopi serio pasobra Aruba tene ki loke loke nos ta bai tres dilanti awor aki ta un kos hopi erg. Hopi, hopi, hopi serio ku ami e ta un bergwensa mas bien pa nos hustisia pero keda bo ei mes pasobra ora mi bisa bo ku tin biaha no tin porkerianan ta pasa den Ministerio Públiko kere mi. Kere mi, pos ta asina ta. E Ministerio Publico nos tin awe ta un ko washi washi. Ta poko makambo ku ta bin Ruba pa tres aña brother. Pa tres aña nan ta bin Ruba. Vakansiegangers. Vakansi nan ta manda nan Ruba, bo ta wak nan lama ku famia, autonan di dienst, anto auto, bo A nummer, pero auto paga pa. Pueblo. Pueblo, yen di santo blanco, ora ku nan bai bo tin ku bai stofzuigen di ariba te abou. Pasobra ta yen di santo blanco, nan bebe nan wijntje cu nan famia, bo mesa nan ta sali bruin bruin for di Aruba bek bay Hulanda. Aynan despues un par di luna ta bira blanco bek. Pero mientras tanto ta un rotzooi tin den openbaar ministerie. Y awe mi ta bisa bo dicon tambe djis aki rato, p'esey mes anto. Tin biaha no, e hendenan aki ta nan ta daña bo kaya, daña bo imagen ku tur loke nan ta presentá den korte. I nos a hasi un investigashon hopi profundo ariba un notisia ku nos a trese ayera. I a resultá ku Ministerio Públiko a faya anto bai far. Pisá! Pero ki rato bo ta bai skuch'é aki den Enfoke i pa bo saka bo konklushon abo mes. Tende, si mart, si mart ta warda bo, pasobra si mart ta pata pa di deskuento, pata pata di deskuento, esei ta si mart, si, si mart ta warda bo i Nan ta warda ariba bo na Simart ku ta habrí fo'i mainta kaba. Bo por saboriá bo desayuno na Simart. Yega serka nan trankil. Anto nan tin un promoshon pisá di 60%, 60%, ariba loke ta e swimwear. Osea, no lubidá, pañanan pa bai lamá, pa muchanan, etsetera. Tur loke ta paña pa bai lamá. A Bo ta haya 60%, 60% di descuento. Nan tin 25% di descuento riba tur fruta y berdura cu ta bin for di Colombia. E ta valido te cu djadumingo dieseis di april. Probecha, bay na C. Mart na Cumaná, kaminda tabata Texas, nan tin treshen parking lot i abo bo shop trankil ku un supermerkado kompleto ku kaniseria, bakery, lugar di traha bolo, pan kayente, bo ta haya tambe lugar pa kòrta belèg i nan tin tambe awor aki nan ta rifando un bròmber tambe, un bròmber, un scooter, bo ta ku shen florin di kompras ya bo ta partisipá pa bo gana. Un scooter aya na Simart, Simart, cu ta keda na Cumaná, 60% ariba loke ta pañanan di bay lamá pa e muchanan. Bo ta haya 25% riba fruta di descuento riba fruta y berdura for di Colombia y bo ta y ablief y y e brommer tambe bo tin chance di gana. Pone e brommer pa mi pa bo wak esaki ta e scooter cu bo tin chance di gana cu shen florin di compras ya bo ta participa pa gana e premio aki. Djasabra awo, diesinku di aprel, na Harbor Arena, Jason Jimenez, Elder Dayan Diaz lo pone un ambiente di kita sombrero, man. Un ambiente completo. Esaki ta bira e concierto, e concierto di aña 2023. Mi ta mir'é kaba. Pasobra Jason Jimenez i Elder Dayan Diaz lo bai pone ambiente pa sera e anochi te ku oranan di mardugá i ora bo buska bo mesa, bo olpar ta poni riba mesa tambe, bo bòter. Anto Lokal lo bai tin Rumba Caribeña, Delicious i DJ Jamie. E puntonan di benta, si bo ke kumpra karchi pa e evento aki, konsierto grandi, bo ta bai na Sasaki Sport Arena, Paradera Gas Station, Curaca Bay Gas Station, Sandra's Garden. Yama nan 743 41 43 pa mas informashon. I pa Dia di Mama, 14 di mei ta bai tin un konsierto dediká na Dia di Mama. Lutisa Raven ta pone un Mother's Day Dinner Show. Un buleria, Boy Today, Clark Zalm, Aruba Bandit, Irvin Llano, Reinier Leifrock i Freddy. E ta bai ta den Marriott Ballroom. Kuminsá reservá pa mama tin su fiesta Romántico, único y special den un dinner show, 743 1679 ta e number di telefon. Cool Squad ta warda riba bo, e ta keda na San Nicolas, e ta keda na Weg Cerro Preto. Yama nos, nos ta deliver bo airco, nos tin e airconan gri awor aki available, 583 6367 y 568 9593. Esei ta e number di telefon. Yama nan libremente y nos ta kla pa deliver e airco pa bo. A ta e airco gri na prijs di ganga, na Cool Squad, na San Nicolas. Awor aki bo no mester bin te playa pa bo kumpra bo airco. Bo ta bai na West Cerro Preto na Cool Squad y nan ta kla pa bende bo airco y piesanan tambe pa bo wasmachine, pa bo dryer, pa bo frigidaire, etcetera, etcetera. Pasa cerca nan, nan ta warda ariba bo. Candle oil ta e mihó azeta. E azeta. ku bo ta haya den tur supermerkado. Zetanan pa motor di outo, pa transmission, pa motor di diesel, motornan two stroke, tur esei nos tin pa bo. Candle oil bottle kòrá, tapa preto. Bekwil Lottery ta e loteria ku pa dekadanan ta sirbiendo e pueblo di Aruba ku weganan di number di katochi, di dos, tres i kuater sifra ku premionan bon bon pagá. Esei ta Bekwil Lottery. Tambe mi kier rekordá bo ariba Ecotec ku tin bo baki sushi pa bo kas i bo negoshi. Nos ta rekohé e baki sushi laga bo lugá limpi limpi. Esei ta e servisio di Ecotec ku tin un bon nòmber den komunidat. Taco Bell Santa Cruz ta será. Dia 27 nos ta habri kompleto bèk. Kushina renobá, dining room renobá. Ke men Santa Cruz ta será, pero patras di patras di korte na Kinikini Building bo ta haya Taco Bell ku ta habrí. Tambe bo ta bai ariba Sasaki bo ta haya Taco Bell habrí. Tambe esei ta na Sasaki Drive Thru i restaurant ta habrí. Meskos mi kier a bisa bo ku si bo ta buskando un outo di koriente pa trabou, pa famia, pa kompania, pa karga etc. Bo ta bai na bo ta bai na Alto Car y bo ta haya bo auto di coriente, e ora bo no mester yena gasolin mas, bo no mester service auto, cambia zeta, nada dje cos tin mas, ta pa pasado y bo ta spaar placa riba tur esey. P'esey pasa un rato na Alto Car, nan ta warda ariba bo. Tambe mi kier acorda bo ariba Primito Pest Control, e raton matador, flit paden, flit pafo, Kaba ku tur insekto indeseá. Esei ta e servisio ku nos tin. Nos tin tambe weed killer. Bin seka nos na nos kiosko ku tin na Dakota pariba di Nagico i Subway na Dakota i nos ta kla pa bende bo tur loke bo mester. E restaurantnan di Wine and Dine ta warda bo awe djaranson. Awe na ke pasa bo por kome e kantidat di sushi ku bo ke pa e Pa un solo prijs pa dos ora y mei largo. Tambe bo por bay na Surfside Beach Bar. Bo por bay aki na Bo por bay aki na cuem lugar aki nan na Café de Plaza. Bay saborea bo cumindanan dushi sabroso. Tambe bo por bay na Fishes and More, Salt and Pepper, Hadikurari, Mumba, tur ta warda riba bo pa bo saboreá bo kuminda sabroso. Bishitá nan i si bo tin problema ku bo dentadura, no ta problema pasobra Ernesto Bermudez ta kla ku Dental Solution pa atendé bo ku e e bo dentadura. Nan ta pone implante, korona, Yena djente, el duna bo un sonrisa completo, design bo sonrisa, tur esey ta parti cu e super oferta cu nan tin pa bo na Dental Solution. Pasa bishita nan, nan ta warda ariba bo. Tambe corda riba Wing Tun Home Center cu ta keda den Rudolf Arendstraat, banda di Top Car. Nan ta warda bo pa asina bende bo tur loke bo mester pa bo cas. Abo ka mi traha bo kas? Awel, tur kos ku bo mester, bo mueblesnan, bo kushina, bo kashinan, bo spil, bo kama, bo sèt di komedó, bo sèt di sala, bo tayó, bo fòrki, bo kuchúnan, bo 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 glasnan i pa restorant tambe, tur loke bo mester, glas, kèrki, etsetera, bo ta bin na Wingtun i bo ta haya tur tur kos ku bo mester. Kortina pa baño, Kosnan pa klechi kama, pa slopi ku sinchi, etc. De laatste un kos ku bo mester, bo ta haye na Wintun. Bishita nan, ora bo yega na Wintun, bo ta mira, koncha, di bèrdat, tur esakinan mi ta tin mester i awe mi a drenta i mi a haya tur loke mi tabata deseá. Esei ta na Wintun Home Center ku ta keda na Rudolf Arendstraat. Anto pabou di Wintun bo ta haya Les Capuchinas, ku tin awoki un menu nobo nobo pa e komunidat di Aruba. Nobo nobo, esei ta Les Capuchinas, ku ta bai mafe mainta kaba, ocho ora i mei nan ta habri, ku un dushi kòfi, un bolo fresku trahá di nan mesun bakery, nan ta bo ta haya bo desayuno, webo trahá nèchi, bo ta haya bo lunch awor aki, i atardi bo por pasa un rato tambe kombersá, topa ku hende, tur esei ta servisio Ku bo ta haya na Les Capuchinas dushi ku djadumingu tambe ta habrí, nuebe pa dos. Nuebe pa dos ta habrí riba djadumingu tambe, asina ta Les Capuchinas ta warda ariba bo. I kampion tin su piská kòrá, ta un tin hopi, piská kòrá di plato i mochi di brazí i filet, si bo ke filet, filet di tuna, filet di tuna sabroso. fresco y si bo kier tambe one steak cu cabes bo traha sopi, bo ta un saco tambe na Campeon. Y e pisca cora cu bo dico yega lihe busca di bo y tambe e e e e mochi di Brazil. Tambe bo ta haya pandushi, drigidek, siboyo pica tempera, banana, pastechi, kroket, hamburger, hamenek. Tur tey na Campeon Self Service bay busca di bo. Nos ta bay continua cu mas informacion pasobra manera nos a bisa bo caba tin un cos ca pasa cu mester wordo cuestiona. Pero prome cu mi bay na esey tin mas hende cu ta bisando nos cu riba e caminda pa bay Zeerovers, riba caminda di Sabaneta, e caminda paden, ya, bo ta mira cu nan ta pidiendo E instancianan concerni, nos ta pone imagennan pa bo wak, pa manda un ploeg den e area aki, pasobra e konan aki si wak riba sera bo no por cana, bo tin cu cana riba caminda, un cantidad di yerba cu a crece ariba e caminda y nan ta pidi esnan concerni, Atrobe, bo sta haciendo un tremendo trabou, tur e ploegnan, mi sa cu bosonan no tin wowo pa wak tur caminda unda mester urgente pa wordo drecha, etcetera, pero e habitantenan ta manda nos imagen y nan ta pidi pa por fabor instancianan tira un bista riba e caminda cu ta bay pa Zeerovers, ora bo drenta pa bou di e Wari Police bieu y nan banda di Joey's, ex Joey's, I nanan, bo ta bai aden, direkshon Zeerovers, esaki ta riba sera, bo no por kanda riba sera, hopi yerba, i nan ta pidi instansianan konserní ku awor ku boso sa, mi sa ku boso ta bai p'e tambe i dal un clean up ariba e ruta aki na Sabaneta, kaminda pa bai Zeerovers, pa mi hasié mas fásil pa boso hay'é. Esei ta un. Pero tin un otro mas tambe ku nan a manda mi, e wak ta unda esaki ta, pasobra mi tin ku, mi tin ku pas'é mesora. Buscando pa sa aki entre den nan ta pidi nos tambe orea di pueblo pa ayudo pa corte matanan cu tin ariba e pad di core bicicleta y tambe pa jog entre Alhambra y La Quinta entre Alhambra y La Quinta pa si nan por tene areanan aki nechi tambe y pa laga pone luz cada banda di zebra pad. E área di Giannis i Casa Tua tambe anochi ta hopi skur. Nan ta pidiendo e hende habitantenan. Ta nos hendenan ku ta pidi instansianan pa boso. Boso tuma nota di tur e kon aki. Nota nan pa boso fix nan. Esaki ta nos pueblo ta pidiendo pa esaki. Meskos tambe nan a pidi nos un kos mas ku mi ta kòrta na unda. No aki pasobra e wak ta na unda. Nan a pidi un kon makina mi por pasa. Esaki ta unu, mi ta kòrda mas, mas kaminda ku nan a pidi nos pa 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 nan fix e kos aki. Ok. Bon, esei te. I mientras tanto, Patrick, tin kosnan ku ta andando ku bo ke trese klaridat riba dje, pasobra ayera nos a pasa un notisia di un persona ku hues mes a puntra fiskal, pasobra nan a presenta e kaso sin ku nan por a haya un sospechoso ku segun nan nan por a yega pa sit'é pa presentá na korte relashoná ku kasino ilegal na Aruba. Na yüli aña 2021 a tuma lugar un inval na Wayaca, Sabana Blanco. Wayaca bo sa unda ku ta Setco Wayaca, banda di dje tin un mall manera ku lo gel asina aki, manera un compleho di oficina y nan ta tin Tiara Air den pasado, Domesa, un par di lugar y car rental asina aki. Awel, eyden polis un afpakteam, ke men polis, douane, DIMP, dus belasting, labor tur hende, RFST, tur e hulandesnan aki a tene un inval. Pa motibu ku ta sospechá ku e den tin un kasino ilegal. Bèrdat, nan a drenta e den i nan a bin haña mesa di kasino, e stulnan ku bo ta ku bo tin ku sinta na kasino pa bo hunga na mesa, e high high chairsnan etsetera. Nan no haña niun hende, lugar ta será, pero nan a kohe tur kos den beslag. E tempu nan a bai Dakota Shopping Paradise tambe i e den tambe nan a bin haña material di kasino òf ku. Ku ta ku ta supstansiá e sospecho ku lo tin kasino ilegal na Aruba òf hendenan ku ta manehá un kasino ilegal na Aruba. Awor, fe aña 2021 te awe 2023 nos no tene nada mas. Ko a bai den doofpot, e ko a bira keto i siman pasá djaweps dia seis di aprel, korte. Korte ta manda su rol van strafzaken over 2023. Anto nan ta invitá prensa pa ta presente na gerecht in eerste aanleg op Aruba donderdag 6 april pa ocho or y cuarto di mainta y lo t'ey hues Engelbrecht, hues Scholz, officier van justitie Stevens, officier van justitie Vroonbout y tambe Alvarez como griffier. Anto ta pone akinan y nos ta pone pa bo lesa hunto cu mi, pasobra despues nan bisa cu nos a gaña. Ta pone nieuwe zaken diesei un seis tres 23 y den esey ta parket nummer 22 0 nuebe nuebe ocho dos y corte ta yama pa dilanti Elio Jose Livi y e mester presenta pa nuebe or di mainta. Ok, esaki ta invitacion di corte di prome instancia. Di parket nummer tambe? Parket nummer cu tu con. Den un otro documento. Nos ta comparti cu bo tambe. Esaki ta un press release. E cabes ta bisa Relato di prensa di Openbaar Ministerie, Ministerio Publico. Press release cu nan a manda pa henter prensa. Anto riba e pagina dos na di tres alinea, pagina dos di tres alinea, pa nuebor di mainta, Nan ta yama dilanti EJL, ku korte mea pone nòmber Elio José Livi, pero OM ta pone inisial. Ei bo ta ripará ku entre Ministerio Públiko ku korte no tin un maneho uniforme. Pero nuebor di mainta EJL, Elio José Livi, anto di kual Ministerio Públiko ta skibi, el ta wòrdu akusá di tabata hiba un kasino ilegal den e periodo di promé di ougùstùs 2020 te ku shete di yüli 2021. Esei ta Ministerio Públiko ta skibié i ta mand'é den un press release pa henter prensa di Aruba pa tur hende publiká ku Elio Livi tin ku presentá i ta wòrdu akusá di ta manehá i òf operá un kasino ilegal riba nos isla. Awèl, djaweps nos kolega Maritza Maduro ta den korte, nos kolega di prensa di di kolega di di korte ku ta atendé kasonan legal. Meskos ke ta hasi pa mas di 30 aña kaba. I ora ta sinta i nan ta resulta ku ora nan ta yama Elio Livi entei un tin abogado p'e, un tin nada. Dus e hues a keda strañá. Anto ora e fiskal a bisa hues ku bo sa nos a sita e meneer aki, dus nos a mand'é su dagvaarding, pero e meneer nos no por hañ'é. Aparentemente na juli 2022 e lo a bai for Aruba i el a bai biba na New York. Anto e hues bis'é, Pero eri dikon e ta riba ròl? Si fe yüli 2022 bo sa ku Elio Livi no ta biba mas na Aruba i bo no a hañ'é pa un dagvaarding, bo no a hañ'é pa bo sit'é, pa bo invit'é pa bin, pakiko e ta riba e ròl? Anto eri el a bisa, No, nos tin mand'é un sitashon nobo na su adrès na New York. I ora e hues a bis'é, Pero eri bo tin ku dun'é tres luna pa bin, bo por sit'é awe i bisa bin djabièrnè awo. Ayer, ora ku Patrick tabata bezig ta hasiendo informashon aki, a hende a informá mi ku nan a kabi mir'é ta kumpra un kos den un negoshi, un restaurant den De La Sallestraat. Nan a kai mir'é. Bo sa, m'a duda, mi di, bo ta sigur? Mi di, si, nan a bisa, e, mi sa rekonosé, esei ta e gai ku ta bisa ku Ministerio Públiko ta bisa ken por haye. I Patrick a bisa ku e ta drenta Aruba. I ku den weekend, i den weekend e tabata na un fiesta. De un hende personahe konosí. E ta ei, ta kon Ministerio Públiko no por haye ante personanan na Aruba? Pasobra e hende por ku. Anos ta bai trae Ministerio Públiko, trae hues. Bro, di bia bo ta bai, bo ta kere siegamente den. Den nos hustisia. Den nos sistema. Ke men, mi ta kontando bos un kos. Pasobra bo no por faya, e hende aki no por faya, no mag di, no mag di faya. Nan, nan, nan espasio pa hasi fout ta hopi limitá, pasobra Kada eror ku hustisia hasi tin reperkushon pa hende. Awel esaki nan a faya. Awel esaki den korte, hues ta kuestioná fiskal, fiskal ta bisa no, e ta bai sit'é di nobo pa ki tres luna ora nan hañ'é na New York pa bin Aruba pa su kaso. E kaso, m'a les'é, eventualmente mihó mi bis'é un biaha mas, Ministerio Públiko ta. El Livi ta wòrdu akusá di tabata hiba un kasino ilegal den e periodo di promé di ougùstùs 2020 pa shete di yüli 2021. Awor, esaki ta, esaki ta djis un kos chikito, esaki ta djis sitashon. Sitashon. E di un bèrgwensa mas grandi ainda, Aruba. Awor, ayera, via un persona ku mi konosé, nan bisa bo sa kiko, e meneer ta na Aruba, Patrick, e meneer ke papia ku bo. I mi papia ku e meneer Elio Livi, ku ta e spiritu di Ministerio Públiko, nan no por hañ'é. Nan no por hañ'é, pero binticuater ora si bo papia kuné. Ayer nan bisa nos ke tabata den un restaurant merdia ora nos ta pasando e ta den e ta comprando cuminda. E ora mi papia ku Elio Livi e di ku mi, pero Patrick, Ami no a bai Feruba. I pa splik'é mihó, anos ta biba na Aruba i ta hasi negoshi na Aruba pa 35 aña. Mi tata bin Aruba, mi tata tin negoshi, hür gebou, etsetera. Ami a sigui ku negoshi di mi tata, ke men un ta hende ku a bin ayera Aruba, bin venezolano, kiko, e tin pasport merikano, tin pasport venezolano, e ta italiano, e ta kinan shen aña, 35 aña nos tata tin na Aruba. Dus ami ta kinan, mi famia ta kinan, mi ta bai bin berdad, mi ta biaha hopi, mi tin negoshi afó, pero ata mi ki. I m'a bin siman pasá niun hende na imigrashon bisa mi nada, ami no sa ku tin un kaso kontra mi. O klaro, m'a keda skuch'é i mi ta skuch'é ku un banda di horea paso mi no konos'é ke men. Eventualmente mi no ta, mi no por hura ke ta bisando mi e bèrdat kompleto, ke men mi ta wak den su kara. E gai ta hura mi ku Patrick, ami nunka. Ministerio Públiko òf fiskal òf polis a papia ku mi. Mi nunka nan a interogá mi. A keda wak e. Mi di, pero, señor, si nan no interogá bo, un tin un proses verbal, e ora un por tin un kaso den korte. Esei ta loke mi a bisa un amigu tambe mardugá ke Nan no por sita bo. Ariba mi un tema, Patrick, mi di kuné kon por ta posibel ku Ministerio Públiko ta ta yama òf ta sita un hende. Dagvaart un hende. Komo verdachte, anto. Nan no skucha bo nunka. Nunka, nunka, nunka! Karo ku en dia di e inval na binti binti un e hòmber no ta na Aruba. Ora ku nan kontaba e koni, bo, ora ku nan bisa bo personalmente, bo, bo no, bo, bo, bo no ta kere, bo, bo no ta kere, Mi no por kere. Bo no ta kere nan. Ma ke ta wak e hòmber den su kara, anto e ta bisa mi, mi ta hura bo pa mi yunan. Oh, mi tambe tin yu, ke mi ama ke ta wak e hòmber. I mi a sinti ku E gai no importa gañando mi dje estado ei, pero mi no por keré, pasobra mi ta bi, m'a bis'é ayer anochi caba, si loke bo ta bisando ta berdad, nos sistema hudicial ta den problema serio. Anto eri nos tin un buraco hopi grandi den nos sistema hudicial, pasobra un fiscal no por cita un sospechoso bin dilanti corte si ni un dia el a papia cu e sospechoso, no tin un dossier di su caso, no tin un verklaring, no tin un interrogacion, no tin un proces verbal. Nunca nan a interrogu'é. Ke men dia di e inval, e guy ki ta doño di e kompleho, di e mall, di ofisina, ke men pa pa pueblo komprende mi, Patrick ta doño di e edifisio aki, anto mi ta hür e ku Speed. Awor nan a bin den hasi un inval, nan a haña mesa di kasino. Awor ken bo tin persiguí? Speed? Ku ta hür e lugá, ku ta paga mi tur luna pa hasi loke ke sea aki den, òf ami ku ta doño di e lugá ku no ta ni biba na Aruba, mi ta bai bin konstant, ami sa ki spita hasi, ta paga mi tur fin luna, kla. Awor ta bin resultá ku dia di e inval, e trahadó di Elio Livi, el a tende nan, el a habri e porta, polis a bai paden, nan a kohe loke nan mester kohe, ora nan a kaba, Nan a duna e hòmber e yabi bèk. Oke, tuma, e lugá ta di boso, keda kuné. Ke men unda tin nada. Pasobra si ta tin un crime scene, nan lò kedi nan, sera e lugá, lòke, kambia slòt pa polis no tin akseso. No, kla, kohe mesa, bai. Anto e hòmber, e enkargado, e manager ku ta zòrg pa e lugá a duna polis un number, bisa, ey, si tin mester di kalke informashon adishonal, ata ki e number. I e enkargado a duna rishèrshe e momento di e inval. El a bis'é, Bo sa kiko? Nos tabata hür e lugá aki, na modo di bisa, dis pa sake pa splika, ku Speed òf ku Pedro, pa menshoná un nòmber gewon, kualke nòmber, Pedro. Anto, esaki ta e kòntrakt ku nos a tin ku Pedro, pero esaki ta e karta lunanan pasá Ku otro tenantsnan, dus otro hürdó den e mesun kompleho tabata keha ku anochi nan ta nota kos straño ta pasa den e mall, ku baila ku musika halto, bòter di alkohòl ta lanta mainta i fo, hopi hende. Anto e ora e otro tenants a bisa ku epa esaki no ta, nos a bin kinan un kompleho di ofisina, no ku tin entretenimento. Anto e ora e doño Livi a manda e hòmber un karta i bisa, Hermano, ontruim mi lugá i baha na awa, pasobra bo no ta kumpli kuné, bo ta kousando problema ku mi otro tenantsnan, dal bai. E hòmber a bai. Anto a keda un dos tres mes atras ku aparentemente di kasino òf e lugá ku lo ta basiendo su koni den e hòmber sa. Pero awo nan a bai sita Elio Livi. Manda un press release publicamente bisa ke ta opera un casino ilegal. Bo sa kisa ke menciona? Ku ora bo lanta mainta ke sali bo 24 ora ku bo portret sali ku tur ko, e siguiente call ku bo ta haña ta di bo banco ku ta bisa bo no sa sera bo account. Paso niun banco ke deal ku hende ku tin casino ilegal. Ke men esei loke Speed ta bisa wori. E margen pa Ministerio Públiko i Korte hasi eror ta mas chikitu pasobra boso erornan tin reperkushon pa bida di hende. Awor tur hende ta wak Elio komo un gran kriminal mafioso venezolano, e no ta tei me dia di inval, e no sa, e no ta tin kasino, ta hür ta hür ku un hende. Anto yori m'a hasi mi investigashon awe, anto m'a bin komprondé ku bèrdat e hòmber tin rason. Ministerio Públiko of polis niun dia a yama e hòmber den na no verhore. Dikon? Pasobra e no ta verdacht. Anto nan a bisa ku e no tin ni abogado. E pasobra den korte, e korte fiskal a bisa hues ku e hòmber no tin ni abogado. Klaro e no tin, si niun dia bo a bai seka dje, si niun dia bo a verhore e no tin abogado. E tin mester buska Pakiko mi ta buska abogado? Pa leuk? Buska representashon legal e no ta tin mester. Normalmente ora bo detené Patrick, Bo ta bisa Patrick, bo tin derecho riba bo abogado, si bo no tin, gobierno ta paga un pao. Bo tin cu bisa mi. Anto di ami ta bisa bo, sa kico? Yama Demas Ehlers pa mi como mi abogado. Anto Demas ta bini aden, e ta sinta banda di mi, nan ta verhoor mi, e ta scucha, e ta conseha mi. E rechercheur ta skibi, mi a interroga Patrick Pascal y tabata presente abogado Demas Ehlers como su asesor huridico. E ta bay den e proces verbal. Dicon tambe mañan cu Dios ke, ora cu Ministerio Publico saca su dagvaard e cita mi, E ta mand'é pa mi i e ta mand'é pa Demas, pasobra nan ta kòrda ku Demas tabata mi abogado dia nan interogá mi. O eventualmente por ta abogado a kambia, anto di onderling nan ta informá otro, pero nan ta informá esun ku ta paresé den e PV, den e proces verbal. Ta dor ku bo no interogá e chubato aki nunka, bo no tin pa abogado. Ke men een lichtje moet moest gaan branden, for e momento den korte, hues mester a sinti ku, epa, aki nan tin un kink in de kabel, un hende tira un pia kabrito meimei den e koki, daña ful e ko. Ta resultá ku polis tin e hòmber aki aangemerkt komo un testigu. Paso nan a bai tras di e Pedro, pa mi usa e nòmber ku mi a usa awor, esun ku ta ku tabata hür, aparentemente un italiano ku tabata hür e lokal pa otro kos, aparentemente aparentemente e lo tabata hasi aktividatnan ku e no mester hasi den. Polis sa ta ken, nan a bai su tras, nan a e si nan a interogá. Anto e eventualmente nan lo mester yama Levi pa bin dia di e caso como testigo. Pasobra e ta doño di e gebouw, e tin cu confirma, ate aki mi tin un contract di ami cu Speed Andrade cu ta huur e lugar. Pero un ta esey ba haci. Awor ba dagvaarte, ba manda su nomber den prensa bisa cu e ta opera un casino ilegal. Awor ba ba manke e homber tambe no. Ba manke, anto awor ken tin pidi disculpa? Ken tin sali pafó awor i bisa, M'a kometé un eror? Ey, se fue todo aki mi. Ken ta bai bisa ku m'a kometé un eror? Ken? Kon boso ta bai regl'é? Pasobra asta kuando tur hende ta bai keda man krusá ora hustisia kometé eror, ora Ministerio Públiko hasi un omishon? Awor, laga nos komprendé otro bon. E úniko hende ku no ta hasi fouta, Hesus ta biba den shelu. Nos tur ta pekador, nos tur por faya. Ami tambe. Nos tur ta faya. Pero ora nos faya, nos mester ta grandi sufisiente tambe pa bin afó bisa, ey, bo sa kiko? Nos a kometé un eror i nos ta hala den, nos ta pidi diskulpa, nos ta korigí. Mester hasié. Den media, anos ta obligá pa hasié ora nos a kometé un eror. Si no, bo bai korte i hues ta obligá nos rektifiká si nos papia algu òf skibi algu ku no ta bèrdat. Pero wo, kiko ta pasa ora Ministerio Públiko faya? Ora Ministerio Públiko dagvaart un hende ku nunka nan a papia kuné, ku nunka nan a interogá. Anto traha pone ora bo na momento. Por bai sera. Na momento ku nan manda e informashon pa prensa, nan ta pone tambe mesora, nan ta pone nan, ku e ta wòrdu sospechá òf tildá òf akusá den, e ta bin e ta bin den korte pa motibu di ta manehá kasino ilegal na Aruba. Esei, i ora bo top'é riba kaya, ta esei ta imágen ku bo tin di e persona. Mafioso venezolano, ke tal? Un ta manera bosnan a. Un Ministerio Públiko ku no mag di faya, Bo por ruman. faya asina, Bo no ruman. por faya! Bo no por faya! Bo no por faya, pasobra ora bo presentá un kaso, ta pasobra tin un kaso. Bo I no por ora bo presentá presentá un un. kaso, bo mester waterdicht. Pasobra, ora bon, bosnan ta atendé ku libertat di hende, bos ta atendé ku imágen di hende. Bos ta kibra hòmber su imágen, mañana bisa, ah no, sorry, nos hasi fouta, Speed mi ke menta, men Patrick. Pero ba ba manka Speed kaba. Awor boso boso yama e hòmber den, bisa hues ku bo no por haña su adrès. Klaro bo no por haña su adrès, pasobra nunka bo a papia kuné. Pasobra si bo a interog'é, promé pregunta ta, aha amigo, kon yama bo? Aha, Patrick Pascal. Kita bo adrès? Santa Elena Straat nuebe. Bo ta skibié tòg? Pero e, e, te pensei mi ta bisa pe hues een legio moest gaan branden. Ku Ministerio Públiko ta dagvaard un hòmber, un tin su adrès, un tin contact info, I nunka en bo verhoor e. en tin abogado. E ora bo mester por a pensa ku epa Ministerio Públiko ta ki bo ta bezig kuné aki? Kon bo por a bin dilanti korte aki? Awor bo ta bisa mi ku na yüli, a pió ainda, yüli, yüni aña pasá, 2022, e gai a sali for Aruba, el a biba New York. Ata e hòmber na Aruba. Esei ke men ku ni den Radex boso a bai pa wak kon e hòmber ta drenta sali ke tin negoshi na Aruba. 35 aña nan tin negoshi na Aruba. Un ta boso ta pinta dilanti korte manera ku ta un hende ku a bin di Venezuela ultimo simana, ultimo dos aña aki. Algun dje hendenan ku ta bin kinan pasobra na pla e abou nan por hinka nan Nan por plaka hinka nan plaka aki bin nan ta hinka na bin Aruba. nan ta bin kumpra politikonan anto invertí. Esei ta imagen ku boso a kousa di meneer. Awor ta resulta ku e hòmber di 35 aña kinan nan tin propiedat na Aruba, tata, yu, generashon di famia Livi. I loke nos a papia yera ta basá riba loke bini den korte. Pasobra ta esei ta loke bini den korte. Esei a bini den korte. Awor ta resulta ku e hòmber ta bisa mi, No, no ta berdad. Awor mi mi tin tin neiging di no keré, pasobra mi no por imaginá. Juist, esei ta Mi no pasa. por Bo no por imaginá. imaginá ku nos hustisia por ta kometé un eror garrafal Blunder. di e forma aki. Imposibel. Pasobra di biaha bo ta bisa, pasobra di biaha hende yega serka nos, nan ta bisa nos, pero Speed, ami ami no hasi koi. Mi ta komportá, pero ata nan a detené bo, ata tin kiko, ata ko. No! Anto e ora bo ta bisa, bon, e guy aki ta gañando mi, pasobra tin hende ta kampion pa hasi komedia pa skapa nan kara. I despues nos a bai chèk, a resultá ku tòg nan hasié. P'esei tin biaha ta duru pa nos duda den hustisia. Pero Nos no kier duda. Ku un situashon asina aki, ruman, bisa mi, ku un situashon asina aki ta unda nos ta bai? Awor nos a spera wak ki Ministerio Públiko tin hasi. Pasobra for di mi investigashon, for di e fuentenan ku nos a aserká, ta konfirmá ku polis nunka a interogá e meneer aki. Pasobra nan no ta mir'é komo verdachte. E no ta aangemerkt den hustisia komo verdachte. Loke el a bisa Patrick ku E tin rason. nunka nan a verhor'é. Awor si nan no a verhor'é, den nomber di Dios ta kon e hòmber ki por paresé Ku su no, su inicial nomber. Parketnummer 22 0 nuebe nuebe ocho dos Elio José Livi. Parece pe parece nuebe ora y mainta djaweps djaweps santo den corte y fiscal ta manda su tras bisa e ta wòrdu acusa y tabata hiba un casino ilegal den e periodo di prome di agosto binti binti pa shete di juli binti binti un. Awel aki nan tin trabou pa sali pidi despensa. E procureur general lo tin cu sali na rudia, ba meneer, ba anuncia bo retiro, bo ta bay bek Hulanda, pero prome bo bay, bo ta, ta blunder tras di blunder tras di blunder. Fe aña pasado anuncia cu ta bay, ainda tey. Ainda bo tey, pero papa, it's under your watch. Abo ta e procureur general, abo ta responsabel pa maneho di husticia na Aruba. Anto ora e kone ki pasa, abo tin ku sali duna kara, pidi despensa, sali bisa e komunidat, bo sa, nos na Ministerio Publico tambe por hasi fout, mi a komete un eror, mi ta mi ta diskulpa, pero bos ta keda ketu. Bos ta keda ketu. I esei no ta esei no ta un opshon. Silensio no ta un opshon pasobra si keda riba boso kaso. Lamentablemente. Pasobra esaki ta kibra e konfiansa ku e pueblo mester tin den hustisia. Ku nos tin un hustisia korekto. Nos ku nos tin un un hustisia fair, husto. Un un hustisia perfekto no ta eksistí. Pasobra atrobe e úniko perfekto ta nos bon Dios ku ta biba den shelu. Nos tur na mundu por kometé eror i nos tur ta pekador. Pero nos tin ku korigí. P'esei mi ta bisa, nos tin un hustisia mas husto posibel. I pa kolmo e fiskal ku a bin atendé e kaso den korte ta un fiskal nobo ku no a atendé e kaso inisialmente. Anto, e ora di papia un di e koki, nos ta bai bèk na integridat. Nos ta papiando e ultimo dos simannan hopi di integridat. Problema den avp, pasobra un ta akusá otro di integridat. Problema den gobièrnu, integridat. Problema den mep, pasobra nan ta akusá nan eks minister Romero di integridat. Problema den mep, pasobra nan ta nan ke kore ku Eddy Briesen pa problema ku el a fix kopa su yu, integridat. Ke men integridat no ta un palabra ku nan a inventá pa politikonan. Integridat nan a invent'é pa tur hende. Tur hende mester ta íntegro, pero hendenan ku ta den un voorbeeldfunctie, hendenan ku hende ta mira, hendenan den funshon halto, mester ta mas íntegro ainda òf no duna schijn di no ta íntegro. Anto esei ta hiba mi na e siguiente tema ku awe ta e front page di e matutino Trempan i despues un rato riba bintikuater ora tambe tin un pida di e notisia. Si bo ke lesa e kompleto bo tin ku bai riba Trempan bo ta haña e notisia kompleto, pero. Ayera nochi, ayera tardi, Ora mi ta drenta den redakshon mi ta mira nan ta trahando un notisia ku ta front page di awe ku DOW a para trabou pa wari polis nobo. Awo mi a kuminsá hari. Mi a kuminsá hari mi diku nan ey wara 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 wak e koi bon no abo kidou bo ta sigur? Si. Pero bo ta sigur? Si. E ora mi tambe a yama mi fuentenan anto pa mi konfirmá ku bèrdat ayera DOW a para tur trabou na Paardenbaaistraat pa loke ta e edifisio nobo di Kuerpo Polisial di Aruba. E edifisio ku nan ta hür for di AA Installatie kompania Hulandes. Au dikon? Pasobra nan a traha e gebou sin bouwvergunning. Nan hasi kambio den e luga, DOW no a aprobá. Awor nan a bai un stuk verder. Nan a disidí ku polis tin urgensia, preshon. Nan a disidí rèk e gebou patras, traha cellencomplex, traha baño pa polis, traha lugá pa warda koko, kiko. Oh, mi dice bouwvergunning. Gewoon trata pa polis ta toch. Dep a duna nan ok pa usa e tereno. By the way, Dep a faya tambe. So Dep a bisa nan ok, dal bai numa e tereno. E tereno, nan ta, Dep ta hende tereno. A bisa nan dal bai, pasobra e tereno ta ok. Nos ta, nos ta duna boso a dal bai kuné. Pero Dep no por disidí riba bouwvergunning. Ke men einan tambe tin un kos ku a bai robes. Dep no por disidí riba bouwvergunning. I esei ta un dje erornan ku a kometé, pasobra nan no a pidi bouwvergunning i pa kolmo de los kolmos trahadónan ta bisa nos, ya, pasobra nan a e trahadónan ta tei ora DOW bin par'é. Anto trahadónan a bisa nos ku DOW para nan, pero asina mes pa su mañan Nan a purba di sigui ke trabou, nan a bolbe para nan. Ta men, nan a para nan segun mi, nan a sigui, nan kier a sigui ke trabou despues, pero nan a bolbe para nan. Mi bisa, wara, wara. Net ora nan tin kuminsá ke trabou bèk, nan a para nan. Masha nèchi. Awor, nan a lubidá un kos ku ami ta komo di Dip. Dip ta traha bruhá manera un bòl di hilo, bròder. Bo sa ku e lugá ei nan no por konstruí? Pa nan konstruyé di hopi koko mester pasa. Paso ei bou ta kore un tubo, un ader importante di riolering. Anto riba dje nan a bai trah'é. Hesus, si. Ke men nan no a ni chèk mas leu. Ke men dep ta traha bruhá. E ruman, tempu ayá dep ta un kaminda, day away ta den fièrnu. Awor no, boso tur dos ta bou di mesun dak. Ke men bosonan no tin ni e desensia dep pa bai check ku day away si e area ei ta un area ku mester tene kuenta kuné na momento di konstruí kiko ku ta ariba e pida tereno ei. A boso na dep a duna blessing dal bai numa es ku Dios ke mester bèrdat mester traha extra luga pa polis, cel complex etc etc baño y bo tin cu expande paso e lugar no ta suficiente grandi pa tur loke y pa traha un wari polis bo mester tin cierto conan cu bo mester tene cuenta cune manera e cel complex etc etc pa bo pone un detenido ora momento cu nan bin cu hende bo mester pone un caminda mientras bo ta verhore bo ta spera ke bay etc of bo ta hibe un otro warda caminda tin cel pa nan keda cera tur esey ta cosnan cu Dep a duna ok, djis pa nos ta duna boso ok pa hasi uso di tereno. Pero nan no a pidi bouwvergunning, e ora ei e trahadónan a bisa nos ku DOW bin para nan. Esei trahadónan a bisa nos. DOW a para nos. Awor a resultá ku einan tin un tubo Importante di riolering ta kore. Esei ta e tubo ku ta kore ora ku awa kai. Pa bo kai partido. Bo ta wak kon awa ta yena ful e bounan, plas di awa masha grandi, tur lugar ta rondoná ku awa. Awor e sistema ei ta kore nèt kaminda ku nan a bai konstruí e edifisio aki, e pida e bijbou aki. Anto nan a bai mas leu. Nan a bai kob'é. Trahadónan a bai kob'é, pasobra nan a bisa nan ku e bou tin tubu ta kore, i dicho hecho, nan a bin topa ku e sistema ei, e e riolering, e kon ku bo ka yam'é, mi ta kòrda kon yama, tin un nòmber p'e. Nan tin un nòmber p'e sistema ei. Por ta un hende bo manda mi, pero nan tin un nòmber pa henter e e e e e sistema aki. En berdad DOW cu dep ta apart, pero esey no ke men cu nan no por sali for di un porta bay na e otro puntra nan, ey, mi ta bay duna nan esaki, pero tene cuenta cu e sistema, e bounan, puntra DOW kico tin no, kico tin e bou. Dies duna nan tereno, dal bay construi. Pero p'esey bo ta pidi bouwvergunning, p'e con aki, pasobra ora bo pidi mi ke traha un co, na DOW nan tin un departamento cu ta bay check. Tereno ta di bo, kiko tin ariba, kiko tin abou, kiko tin kiko, torno ku bolbe. Bak profil yam'é. Bak profil. Bak profil, asina yama e e e e ko e koinanan. Bak profil. Ke men awo e ko a pega, e sindikato di polis a pusha pa e ko bai lihé, awo tur ko ta pará e for di kuerpo polisial nan ta bisa no ta Ròkòchòn, ta Ministerio van Justitie a ke di handle vergunning. Kokolishi ta bira wak bek den direkshon di kuerpo polisial, awor ta ken ta Zwarte Piet awor? Un hende di kulpa! Obviamente Rocco Chong ta ku mitad di su ministerio i su hefenan na Hulanda, mi ta wak komisario Arnhem, diferente ministerio públiko, diferente di hustisia ta na Hulanda pa diferente reunion, ta un ta dos siman. E minister Rocochon tambe tin nan cu su cu su coordinadornan, consehero, secretaria, asistente, e legal advisor, amiga, etc. Bo ta como no mi ta bay? No, poco a poco nos ta keda bay, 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 pasobra e e informenan cu ta biniendo for di Cocolishi ta cu cos ta hopi leuk den Ministerio van Justitie lately. Pero en todo caso e ta cu delegacion na Hulanda ke men nan tin cabesa awo ki pa wak di polici playa. I i ata ko a pega aki. Ata ko a pega un regla vergunning, un regla nada i nan a kere, ah nos ta hustisia, nos ta sterke arm, nos ta hasi e tog. Awel, nan a topa ku un señora hefe di departamento na DOW ku tin sterkere armen i e señora bin su mes den sitio, el a bisa, para e kokinan. Si no ta cu polis nos a bin, pasobra normal ora DWB para trabou nan ta nan ta nan ta roep in sterke arm, nan ta yama polis pa bin cu nan pa pone ordo. Awo ta con ta cuminsa ta cu Mariniers Kazerne cu bin anto, pasobra awo ta polis ta boosdoener. Pero polis ta bisa un tami ta bota como despita, p'esey tin biaha, p'esey tin biaha ta miho pa polis tin su mesun edificio. Pasobra awo ki nan ta depende di derde. Nan a bai hür edifisio di hende, awor nan a bai hür edifisio di kompania privá, un kompania hulandes. Anto mira den ki problema nan ayo. Awor e kos changa, e chèns ta grandi, e chèns ta grandi ku e bei bou ku nan a traha nan tin ku bash'é bou. Por ta nan tin ku traha e otro kaminda pasobra manera Speed a splika, nan a traha un bei bou ku sèl ku ta kore riba bak profil, kore riba riolering, kore tubo. Importante, di lugar ku tiene ku awa i banda. Ader importante di tubo di riolering ku ta kore bou di edifisio ei. I ora nan bisa trahadónan, trahadónan a kob'é i nan a top'é. Nan a topa kuné. A kem'é awor ta baina. Kem'é awor esaki nos a bai bèk na e palabra integridat. Bo mester ta íntegro den loke bo ta hasi. Ken a hasi due diligence? Ken den kuerpo polisial, ken den Ministerio di Hustisia a hasi un due diligence riba edifisio, kiko falta, permisologia, etc. Nada. Nada. Bosnan a hasi un trabou di shouro, kore riba, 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 pone, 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 kore, polis ku sta, yega, traha, bei bo, mester por. Tende rumannan, sòpi traha lihé ta sali salu. Bo por skibié. Bo por skibié. Kon ta bisa, haastige spoed is zelden goed. Bai ku koutela si bo kon nechi no pasobra awo tur e e e pura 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 tur ko a para awo. Awo Dios ta kuantu ta dura prome ku DOW por duna ok pa sigui ku e trabounan i si ta sigui ku einan e chèns ta kuminsá kambia ful e situasie djei tras pasobra eibou unda bo a traha beibou no por boso a traha riba riba tubo di DOW. Ante e notisianan ki tin ora nan ta bèrgwensa i tin ora asta manera mi a bisa na kuminsamentu nos tin miedu di publiká nan pasobra e ta zona inkreibel, e ta zona ku no ta bèrdat. Hende ta kapaz kere bintikuater ora ta inventá, nos no ta inventá rumannan, nos no ta inventá. I ainda nos ta sperando ken ta sali. Rokochong ta bai sali pidi despensa pa e blunder ke el a hasi na wak di polis òf ta Ramon Arnhem, alto komisario di polis ku asumí responsabilidat pa su hendenan ku a disidí di tuma un lugá di hür dal bai ku bijbouw sin un bouwvergunning. Ke men bo no ta íntegro, bo no ta un voorbeeldfunctie. Abo komo polis tin ku kana règt règt pasobra boso ta defensor di lei. Boso esun ku ta atendé otro hende ora otro hende faya. Ke men yori bo ruimte di eror mester ta mas limitá posibel. Bo mester make sure ora mi bisa, ah no, bo ta hür un lugá, laga mi wak ken e doño di e lugá ku mi ta hür ta, pasobra por ta ta un hende ku no ta íntegro. Bo sa chèk esei? Bo sa chèk un due diligence di e gebou? Laga mi wak kiko tur vergunning, tur kos ta na òrdu, pasobra einan tabata Seguroska Manzur. Ku ami ta kòrda tempu mi ta mucha, einan ta Seguroska Manzur. Despues el a bira, el a bira e, e, komo e venezolano, e konsulado venezolano. Ke men. Nan a cambia e situatie ora cu el a cambia di Seguroska Manzoor cu el a bira consul, nan a cambia paden, pasobra cada bia bo cambia co paden bo mester pidi bouwvergunning. Mi no sa. Awor esaki Hulandesnan tum'é, nan a scrape e lugar completo, drech'é, trah'é di nobo, bo mester bouwvergunning. Awor no, no ta basta, polis a bisa no, rek e, nos ke cel, nos ke esaki, nos ke rek patras. Anto ya, DOW ke le ke le parti un rayo, niun hende ta pidi bouwvergunning pasobra ta nos ta gobierno, nos ta manda. Ta asina Rocochon ta pensa. Awel, el a topa ku un señora na DOW dal un fluit duru para kos. I eigenlijk, e, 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 tin un dicho na papiamentu ta bisa, ora lamá seka, bèrgwensa ta pa Dios. Esaki ta nos mes, tòg? Boso mes, gobièrnu mes ta faya. Ora ku kalke, kalke hende for traha un kos sin bouwvergunning, boso ta kla pa bashoná bou. Awor boso mes ta faya. Boso mes no ta un ehèmpel pa komunidat. Nos un bai papia mes di hotèlnan, pasobra yen di hotèl ni, sea ku e hotèl kompleto no tin bouwvergunning òf tur loke nan a traha despues di dje tampoko no tin bouwvergunning, pero ken ta aktua? Dus lo ta bon tambe pa DOW get su act together i si boso ta bai asina streng ku polis, ku mi ta mi ta aplaudí, nos ta sostené bosnan, pero wak bo ta streng ku tur hende tambe. Wak bo ta streng ku tur hende, pasobra mi ta mira dilanti hotel, strip di hotel ni tur e kioskonan ka lanta manera paddenstoel, tur hende ta bende ko, bende ko ilegal, Louis Vuitton ilegal, Gucci ilegal, tur e koni tambe deo e permití nan niun tin vergunning. Ke men laga nos ta eerlijk ku otro tambe. Kontrolá tur hende, pasobra ken ku traha un afdak den kura e kas, bo ta kla pa yega bisa nan bash'é bou pasobra bo tin bouwvergunning, ku ta korekto. Pero boso mester eduká e pueblo tambe ku ey, ora bo kumpra bo kas, kiko bo hasi èkstra bo mester pidi un bouwvergunning. Bo tin ku papia ku komunidat pa nan komprendé i pa nan hasié. Pero awor ni bo dienstnan ta respetá bo. Maginá bo, Kuerpo Polisial Aruba ta bai traha un wari polis sin bouwvergunning, ku deo ey mester para e trabou. Mi ke men esaki ta no ta lamá so seka, ta mundo kompleto seka i nan i e bèrgwensa ta pa Dios i nos tur. I e pregunta ta, ken a faya? Kua kabes ta bai bula? Pasobra esei tambe nos tin na Aruba. Na Hulanda un un chinchan un fout, minister pidi retiro, direktor ta hañ'é ta stap op. Aki na Aruba, tur hende ta keda manera nada un pasa. Ah, ta fout? Awel bon, laga nos sigui. No ruman, un tin konsekuensia. Mañan bo ta hasi fout atrobe. No tin konsekuensia. Pero laga nos ban mira kon nan ta bai sali for di esaki, paso e e el a bira e topiko di dia. E topiko di dia ku nos a yega e toppunt di un isla bruhá ku asta e polis, asta e defensornan di lei, esun ku nos ta mira komo ehèmpel, esun ku ta korigí nos ora nos faya, nan mes a hasi un eror grave. Traha un huur un war di polis ku nan ta bai drenta den dje pronto nobo sin bouwvergunning. Awor imagina bo deo ei bisa nan basha ful e ku abou. Ta kon ta hasi? Ta kon ta hasi ku e mudamentu? Ta bon boso un zeg op na FCCA anto pasobra boso lo keda tussen wal en schip. Pero nos lo sigui di serka. Tin un Of norma mester bai 53 adaptá mil. i desviá e bakprofiel pa bosnan por sigui konstruí? Probablemente. Di manera ora e DOW tin ku bai hasi su trabou, desviá e e sistema di riolering pa asina por akomodá e celcomplex. Anto ey, paske ta bon pa e hendenan ku ta será, nan ta koba un buraku i nan mi a haña un lugá pa hui via e sistema di riolering, al estilo Chapo Guzman. Ah? Pero laga nos continua Aruba. Shownan, esnan cu ta buscando trabou via PDL, mi kier a bisa bo cu e numero di telefon ta 588-0081, 588-0081 of 731 74 74, 731 74 74. Y na campeon bo ta pisca cora di plato y tambe mochi di Brazil y tambe siboyo pica tempera y banana bo hasa pan dushi cu drigidek. Bai te cuator nan ta habri. Um, e tambe Aruba, mi kier a corda bo mesora ariba e AirTag. AirTag tin su airconan tambe gri cu awoki ta riba mercado na un prijs di ganga nan introducié. E ta keda na Curiestraat 2 aki na Playa. Bai busca bo airco y nan tin tambe pieza pa airco, pieza pa dryer, pieza pa wasmachine, pieza pa frigidaire. Tur esei bo tin aya na Airtech. Men pasa bishita nan, nos ta deliver airco pa bo tambe si bo tin mester. Ta yama so, bo tin ku yama nos na 592 25 40, 583 99 4 i kla bo ta. Apex ta warda bo ku nan cement fresco fresco empaketá na Aruba mes. Ta keda na Barcadera. Pasa bishita nos of yama nos i hasi uso di nos cement ku ta wòrdu empaketá na Aruba. E ta mas fresco ku kualke otro cement i e mihó tambe na Aruba. Tambe Post Aruba NV, Post Aruba NV tin un servisio awor aki korporativo profeshonal, rápido i konfiabel na prijsnan di mas kompetitivo. Nan tin esunnan premium ku ta entregá dokumento inmediato òf paketenan urgente, servisio di kurir ku na ménos di bintikuater ora nan ta deliver tambe, servisio di bode riba dianan ku bo kompania mester. Bo tin tambe esunnan ku bo ta entregá i bo ta firma p'e, bo ta. Pru prueba ku bo a entreg'é i tambe ta hasi entrega di invitashon. Si bo tin un kompania, bo mester yudansa, e ora ei yama nan 592 0804. 592 0804 ta e number di telefon pa e servisionan korporativo. Tambe Island Finance ta kla pa yuda bo ku un loan. Bo mester plaka fia den purá? Awel bai Island Finance pasobra einan ta kaminda ku bo por hay un suma i bo ta paga poko poko i bo ta kumpra loke bo mester òf kumpli ku e soño ku bo ke realisá. Blossoms tambe ta ei pa bo. Ayera Pedro tabata na Blossoms, bo mes sa, el a e mea kushiná, e mea kibra webo, e mea bòlta ros, tur esei el a hasi ayera. Durante su bishita el a saboriá un bon kuminda na Blossoms i abo tambe mag di pasa un ratu sinku or dja tardi nan ta habrí te ku dies or pa bo saboriá un dushi kuminda. Aruba tambe e mi kier a kòrda bo un ratu ariba e e Gloria, paso Gloria ta habrí, kòrda bon ku Gloria ta habrí i nan tin diferente servisio, diferente kosnan ku bo por hasi na Gloria. Pasa ratunan hopi, hopi dushi mes, esei ta na Gloria, bo ta pasa nan, bo ta haya restaurant PF Chang, bo ta haya Starbucks, bo ta haya un food court completo, bo ta haya Olive Garden, bo ta haya Sizzle, bo ta haya varios lugar, PF Chang, tur tei i nan ta warda riba bo aya na Gloria. Bo por wak un cine tambe, un movie, bo por pasa na Stay and Play, laga e muchanan hunga, Starbucks, bo ta haya Let Us Eat, bo ta haya Pizza Pizza, tur tei aya na Gloria, ratonan dushi, ta einan bo ta pas'é, na Gloria. Ban topa na Gloria awe. Un seis sinku ta e number di forenses, si bo ta envolví den un aksidente, yama un seis sinku mesora i nan ta bin dokumentá e aksidente i ora bo yega na bo seguro, tur informashon tei i e kor nan ta kana mas rápido pa drecha bo vehíkulo. Smart Systems Security tin alarma i kamera di seguridat pa bo kas i bo negoshi. 588 4259 ta e number di telefon, 588 4259 i nan ta warda ariba bo pa asina pa duna bo e servisio di kamera i tambe Alarma di seguridat i nos tin patruyanan riba kaya. Si abo tin problema ku bo dak di kas, bo dak di negoshi, no ta problema, laga e dòkternan di A to Z Roof and Home Restorations Restorations drecha bo dak di kas pa bo i bo dak di negoshi. Kita dak, pone dak, drecha dak, tur kos ku tin di aber ku dak. Atco Heavy Equipment Tambe ta ei pa bo. Atco Heavy Equipment tin su trucknan pa lastra container. Nan tin ekiponan pisá pa rosa tereno, basha edifisio abou, etc. Tur esei ta parti di servisio di Atco Heavy Equipment. Pulse Juice tambe ta e juicenan sin kímiko. Bo ta hia den ginger juice, lemon tea iced tea, awi lamunchi, ginger lime. Tur ta ei pa bo. Esei ta Pulse Juice, e mihó juice ku ta riba merkado awor tambe. Juice di lamunchi ta tremendo. E ginger lime tambe, hopi gusta. I si bo mester un bon stul pa bo sinta oranan largo trahando i mirando binticuater ora na bo desk of trahando oranan largo na bo computer i bo ke traha sin ku bo lomba ta sufri, awel e ora ei bo mester buska un set on desk di Office Systems. E stul ergonomico pa cuida bo lomba. Esei ta e set on desk di Office Systems, bon servicio i amabilidad. Tambe mi kier a bisa bo ku nan tin tur kos pa ofisina, administratie etc. De laatste un kos nan tin pa bo. CarQuest! Ta caminda cu bo por cumpra bo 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 azeta, bo oil filter, bo fuel filter na Piedra Plata ta situa. Nan ta bende wiper, tapijt, pito pa auto, bombillo y si bo mester pieza pa bo auto pasobra na Aruba bo no ta haye, na Carquest nan ta order e pieza pa bo. Antraco Plaza ta keda riba LG Smith Boulevard. Nan tin diferente negoshi bou di un solo dak. Por ehempel, bo ta haya E fumato ku ta bo ta por dal bo drink hunga bo sigá, e ta manera un cigar lounge. Tambe bo ta haya e lugá di Domino's Pizza, bo ta haya un lugá ku bo por traha sticker, bo por traha kopia hasi kopí, bo ta haya Lindy Boutique ku ta bende bo paña, bo ta haya Rockstar Nail and Spa, bo ta haya tambe Ecu-Tree, Bo ta haya un gym, bo ta haya Purely Green pa cumindanan saludabel merdia. Pasa un rato, nos ta warda bo na Antraco Plaza cu tin diferente negoshi bou di un dak pa asina bo haci bo shopping. Sostene nos negoshinan local. Fast Ticketing Branch ta bende bo bo ticket. Bo ke bay biaha? Awel Fast Ticketing Branch Ta bende bo e ticket pa bo bai unda ku bo kier. Ya bo sa, nos ta bende bo e ticket pa bo bai biaha unda ku bo kier, esei ta Fast Ticketing Branch. Tambe nos tin awor aki e Inter Island Express, ku ta un avion di Fast ku ta hiba bo karga i bo dokumentonan entre Aruba, Kòrsou ku Boneiru na mesun avion. 588 06 40 pa mas informashon si bo tin ku manda karga pa Kòrsou, Boneiru, Aruba, fo'i Kòrsou, Boneiru pa Aruba i dokumentonan tambe. Ecogas tin bo bòter di gas. Si abo ta buskando un bòter di gas chikito, bo ta pasa na nos drive-thru ku ta keda na Tanki Flip, paga na bentana, bo no mester ni baha for e outo. Ora bo bai patras, bo ta entrega resibo, nan ta wak e, bo ta i nan ta saka e bòter bashí, bo ta bai ku un bòter yen, limpi, pa bo traha bo kuminda. Esei ta Ecogas. I si bo tin pa uso komersial, bo tin un restaurant etsetera, Ecogas ta instalá un tanki i nan mes ta bin yen'é segun e nesesidat. Esei ta pues loke mi kier a bisa bo. Tambe Aruba, Risa Innovation Manpower, Risa Innovation Manpower, Ta buskando hende pa traha urgente, urgente. Nan mester hende pa traha den posishonnan di FNB, Housekeeping Department, den departamento di Administration, tambe Front Office Positions, Management, den Cleaning, den trabounan di konstrukshon. Tur esei awor aki nan mester di hende na Risa Innovation Manpower. Bo por yama nan mesora pa mas informashon. Na 741 0161, 741 0161, 749 7690, 749 0690 ta e number di telefon. Pascal, e kiko mas tin nan brother? Den final aki pasobra ta bay tin un caso den corte tambe di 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 Saba no? Sí, nos tin papia riba dje mañan pasobra ta largo y e caso te otro siman. Pero nos si papia otro siman riba dje sin falta. Mañan riba dje sin falta pasobra awe si nos a trempan pasobra nos coleganan ta mobilisando pa prepara pa un conferencia di prensa dos ora y media di merdia ora cu e ex politico ex minister Otmar Oduber a yama un conferencia di prensa pa e papia riba Ministerio Publico. Parece ta bin un atake frontal. Parece ta bin un atake frontal atrobe pasobra e ta bisa Ministerio Publico. Na yanüari mester a presentá su kaso. Nos ta na aprel 12, a yega mitá luna di aprel ta bai aki i nada ainda. I el a entamá un kort geding kontra Ministerio Públiko i kaminda ku hues a duna fiskal te ku awe pa komo deadline pa fiskal por bin ku Bin ku un fecha ku e kaso lo bini padilanti, si no hues mester tuma un desishon. Entonces si bo no tin nada ainda, e Otmar Oduber ta pidi, tene ki si bo tin algo riba mi, sita mi, nami un dagvaard, hiba mi korte. Pero si bo no tin, anto yega momento pa bo eliminá e kaso pasobra mi no por keda sospechoso pa semper. I bo mes sa, en ke warda pa ora ku e anunsiá su mes ke ta sigui den polítika, pasobra mi ta sinti esei ta biniendo. Mi ta sinti ku esei ta Esei no ta bisa digo 24 ora. I ke pasa den loke Benja pasa? No, no, eso es como sospechoso, bo bo por ta politico, bo no ministeriabel tampoco. Dus bo tin ku clean bo bo imagen, clean bo nomber, prome ku bo disidi bo sa kiko mi ta sigui den politica. Paso nos ta buscando politiconan integro pa hiba e pais kiba dilanti. Nos no por bai keda kai den problema, den problema, hendenan ku no ku no por maneha. I si bo tin un tinte ku bo ta ku bo no ta integro. E ora bo por bira minister na Aruba manera bo tur hende sa. Ke men bo tin ku clean e imagen ei anto e tin urgencia. Pasobra nos tur ta mira ku gobierno ta mani si no si no. Nan suerte ta ku oposicion ta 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 hopi keto y den oposicion meta den problema casi cay. Ke men e ora gobierno ta ta haña mas tempo pa sigui pero sigui cuanto? Bo e cumpli cu tur e medidanan cu bo ta biniendo cu neta ki ora bo ta kere pueblo ta bay bisa bo oke holas danki bana awa pasobra mi ta confia bo mas. Pero di Otmar Oduber tin urgencia pa keda cla pa e drenta si e ke drenta y e ta mustrando mi ke men bo mester ta helderziende pa bo mira caba cu e e movecionnan ke ta haciendo e conferencianan e loke ta bin afo Ku e ta buskando un plataforma pa e por bula riba un springplan drenta den politika bek. Anke kila na 2000, ta kier a sali? 2016 el a el a distansia di el a el a anunsia su retiro for di politika i awoki nos ta na 2023 ke men shete aña despues obviamente el a mane bai en bai largo. El a bai rondó i awor aki ta mane kla pa drenta bek. E no ta e no a bisa esei pero nos ta sinti esei i mi ta mi ta nos ta live for di konferensia di prensa awe ki rato dos ora i mei pasobra segun mi algo lo bai pasa i eventualmente e lo por anunsiá esei tambe i nos ta invitá bo mir'é riba bintikuater ora dot com nos ta nos lo ta bibo pa asina pueblo por mira kiko e ex minister i ex politico Otmar Oduber lo tin pa trece padilanti durante su conferencia di prensa. Aparentemente su abogado, señor Carlo, tambe lo ta presente na nan oficina cu ta unda ta antes SAL Maduro and Sons cerca di su negoshi Bochincha, aki nan mes cerca riba LG Smith Boulevard. Esey te, aki rato pa mitad di tres, nos amigonan di Corsou lo bisa. Mitad di tres, si. Pero pa awo, nos tin cu core, paso tempo bay laga nos, nos ta keda pendiente, nos ta invita bo mantene bo sintonia cu nos aki riba Boguia 88.9 FM, tambe riba YouTube, pagina di Facebook di 24 ora, y pa cualkier informacion bo mes sa, awor bo ta registra, paso bo ta haya mesora un notificacion den bo app. Pa bo sa ku bo ta on i ku bintikuater ora kabi los un bòminan pa bo ta promé den notisia i promé ku bo ta na altura di kiko ta sosodiendo. Nos ta yama bo danki pa bo sintonia por Awe ta awe ta djaranson. Wak pa hende ki dilanti un tuma e peno. Ta hende ka drecha. Sunchi pa boso nan tur awe djaranson dia di tur Bo ta pa kurason bo. Esaki ta kos saká di mi kurason anto e e e tur esnan ku ta sigui nos bo mes sa. Un sunchi completo. Sunchi portugues madeirense. Eh, asina mi, wak, wak, wak. Un sunchi dushi. Awe djaranson dia di tur kurason. Pasa un feliz atardi y mañana merdia nos ta ey cu hopi mas noticia pa bo. Te mañana.